Zingpha, zingpha, sunpha, nitakpha. Topa thupha. Leitung bup a om Zomi nu le pa, u le naute damte khiam uh. Tuni ZBCC Fundraising Committee min tawh i 1 million project a nitak 10na kipan thei kik ding hi manin ah hun pha hong pia Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah online tha hong pia a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna kipulak beh hang in. A beisa hun a i nasepnate kilawhcing in ah Topa ompihna hangin ah gualzawhna tampi tak kimu toto ahih manin ah i nasepna i mabante ah vai khempeuh ah i nasepna khempeuh lawhcinna hong pia i biak Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko phapha hang. Tua mah bangin ah hong panpih a, tha hong pia a, sum le pai, tha le ngal tawh ahi zongin ah comment, share, GoFundMe ah, i Zelle ah, Star tawh ahi zongin ah tha hong pia hong panpih khempeuh Tua ahih manin ah tuni in ah a diakdiak in ah i 1 million project kipan kik ding hi manin ah a nitak 10 veina ciang dong hong makaih Topa tungah lungdam hang in, tua mah bangin ah mipi tha hong pia a beisa hong huh hong panpih khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko phapha hang in. Tu in ah 1 million project nitak 90, kha thum sung i 1 million project kipan kik ding hi manin ah leitung kiu li a om nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah i page te na na share sak un la, comment na na at sak un la, GoFundMe ahi zongin ah, Star ahi zongin ah, limtakin ah comment ah tha nong piak nading un ah a masa in ah hong cial nuam ung ei. Tua mah bangin ah i YouTube channel zong na na velsak un la, na na lutsak un la, na na hawhsak un cih zong zahtakna lianpi tawh kicial phapha hang. Hih kha thum sung i project ahih bangmah in ah tu in ah ni 10 hong cing ta hi. I sum ngahna le i sum saziante zong i page ah hong kisuaksak den ahih manin ah i mapannate thangah huai i sa hiam, thangah huai i sa kei hiam, mipite in ah i page ah na en le uh cin ah nisim in ah ki-en thei tawntung ahih manin ah i page ah na na en un cih tua khat zong kitheisak hang. Tua mah bangin ah tu laitak Kawlgam sungah, Zogam sungah i nasepnate note huhna panpihna hangin ah i masuan kizom to thei in ah i haksatna Zogam galkapte adingin ah kitang sapuh vanlehnate zong a hun zui in ah kipuak den. Bek tham lo in ah khasim a i khak sum le paite zong den mahmah in ah galkap bupa in ah nong sum khakte uh na ngah ta ung ci in ah lai hong khak ahih manin ah tuni in ah nang le kei mapanna hangin ah a kitangsam galkapte nek ding dawn ding zat ding sum le paite zong khasim in ah a kitangsapna bang un ah a kikhak zo den suak ahih manin gam le lei itna veina tawh hong piakhia sanggam lawm le gual nu le pate tungah nakpi takin ah lungdam hang cih ZPCC Fundraising Committee min tawh lungdamna kigen phapha nuam hang ei. Tua hi in ah i 1 million project lam ah lut to nuam i hih manin ah tu in ah zong comment ah a diakin ah leitung kiu li a om, tuipi gal a om Zomite in ah i gam i lei Zogam i phuh kik zawh nadingin ah i mapannate maban a zom dingin ah hong kiging un. Bek tham lo in ah tu laitakin zong mi 200 val om ta ahih manin ah i Facebook page na na share sak un cih zong zahtakna lianpi tawh kicial phapha hang. Tua mah bangin ah sum piak nading hong kisuaksak zihziah ahih manin India te ahi zongin ah India te adingin ah GPay om in ah Kawlgam adingin ah KPay. Tua lo Thailand, Japan, Korea, Sen gam ahi zongin ah, Malaysia, Singapore ahi zongin ah, Europe ahi zongin ah, Australia ahi zongin ah, Canada pan ahi zongin ah sum piak nading mun le mual ah a kitangsam bangin ah kicing takin ah i page ah hong kikoih khin zo ahih manin tua zong na na velsak zel nading un ah Zahtakna lianpi tawh kicial phapha hang. Theihsa mah bangin ah hun mi khat bek ni bek nasepna hi lo ahih manin ah hun pen ngaihsutna sangin ah kinauh ciah zaw den. Ina mipite in ah hong na telsiam ding zong lametna nei khin ung. Mailam ah zong telsiam semsem un cih zahtakna lianpi tawh thum phapha ung. Tua hi in cin tu laitak a Zogam sunga thupiang ahih kei leh i nasepnate maban tawmkhat update i kipia nuam a, tu laitakin ah diakin ah Zogam galkapte adingin ah kitangsam mahmah guahtui sung ahih manin ah a bulh ding uh boot zong kitangsam mahmah in ah tu laitakin ah boot zong honpi khat kikhak khin in ah a mun zong tung khin. Tua bek tham loin ah a silh tangzang ding uh T-shirt a kipanin ah a kisam bangbang zong a kivaihawm in ah tuate zong a mun a mual tung khin cih tanute tung panin a za ahih manin ah i piakkhiatnate thangah huai lawphuai mahmah hi cih tua khat kihawm sawn nuam hang ei. Ahi zongin ah thu khat ah ka lung a nop het lo leh ka dah mahmah ci ni ei. Zomite in ah na za un la. Tu laitak a training kah Zogam galkap numeite tu hun sung guahtui hun sung ahih manin ah natna tam mahmah in ah Zogam sungah a diakdiakin ah numei lamte in si lel mahmah ahih manin tuni in ah leitung kiu li a om nu le pate in ah ngaihsun in ah nuntakna kham in ah gam le lei a dia kipiakhia Zogam nungakte, Zogam galkap numeite a dingin ah tuni in ah khatvei ngaihsutna hong sung khia leu cin cih hih lai mun panin ah thumna hong nei nuam ing. A hangin ah gam sungah i kem thak ah New Eden ah tu laitakin ah training a kikah ziahziah, siam a kisin ziahziah hi in ah tua lai-ah a diakdiakin ah numei bang pasal sangin ah a tamzaw, a pawlcing zaw hi in ah tua lai-ah numeite lam panin ah haksatna tampi tak om. Vanzat ding a khasim vua kitangsam vanlehnate a kipanin ah a diakdiakin ah numeite lamah numeite adingin ah haksatna tampi tak om bek tham loin tu laitakin ah khuahun siatna hangin ah guahtui luanna hangin ah nat le sat zong tam mahmah ahih manin ah tu laitak Zogam galkap dia kipiakhia i nungak note dam het lo uh ahih manin tuni in ah diakdiakin ah leitung mun nuam gam nuam a tengte nupite numeite in ah tha hong la un la. A diakin ah Zogam galkap numeite adingin ah tha hong san leu cin lunggulh mahmah hi hang. Tua ahih manin ah numeite gam sungah om tak ciangun ah na tampi tak a lem lo tampi tak om, pasalte sangin ah maw. Tua pen numei a kici khempeuh in ah ko sang pasalte sangin ah tel zaw ding na hih manun ah hong siang gen thei lo. Tua ahih manin ah bangbang hi zongin ah numeite in ah numeite mah hong hehpih un la. A diakdiakin ah i Zogam sungah tu laitak a thau tawi a siamsin a training kah a a om i numeite khualna tawh tha nong piak vua sum le pai tawh ma nong panpih ding uh cih hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong cial phapha hi ung ei. Tua hi in cin ah tuni i hun pen fanzonna, online fanzonna ahih bangmah in ah, 1 million project ahih bangmah in ah i theihsa mah bangin ah sum le pai hong khak khin zong tampi tak om in, hong khak lai ding zong tampi tak mah om lai ding ahih manin i maban pen zom toto ding hi hang. Tua bek tham lo in ah online ah i fanzonna pen kal khat in ah ni thum ta hanciam in ah hong kineih sawm hi. I sisan piakhia in ah Zogam adingin ah ma pangkhawm ding hi hang cih zong nu le pa, u le nau, khua le tui, makai, upa hausate in ah khangnote tha i piak ding zong a kuamah peuh in ah mangngilh kei ni cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Khai le lungdam hang in ah tua mah bangin ah comment-te en kawmkawm in ah tha san to ni in. Tu in ah comment et kawmkawm mah, thugen kawmkawm mah zong om ni in ah, thugen kawmkawm mah in ah comment hong etsak kawmkawm ding in ah New Zealand panin ah Pu Henry Thang a masa in ah sam ni. Amah zahtakna tawh hun pia ni in ah amah gen nop bangbang thugenna hong nei ding in ah Pu Henry Thang hun pia phot ni ei. Takhe, takhe, Zomi. Salom, salom, na dam uh hiam? Tuni na cing lopi mah. Lunghimawh man in ah, thugen siam pen le a pil cih man hi lo in ah, lunghimawhna tawh a donghui in ah thu hong gen ka hih manin, mi kua khempeuh in ah kei gen siam lohna le a malte ngaihsun lo in ah, aw, minam itna hi ei ci-in ah hoihtakin ah a hoih i ding lam dingin ah hong ngaihsutsak un ci hong gen masa nuam ing. Tuni in ah tawmkha kong gen nop ah landlord, mi paisian muh, ahih kei paisai muh, inn neihna, leitang neihna, tua tawmkha hong gen nuam hing. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah Sian gam khawng, Kachin gam khawngah Kawl galkap sakhan khawng kila ziahziah zo in ah om hi cih pen eite in i thei hi. Tua mah bangin ah tuate khawng i et et kik ciangin ah colonial ma 1800, AD 1800 khit lama om amau gam le a leitangte uh a la kik uh hi. Amau pupa i gam le lei, ukpi gamte a na la kik uh hi. Gentehna in ah Sian gam ah bang pen Siante bang lian ahi lo hangin ah Siante mah banga a Sian gam a it ahi Ta-awngte zongin, bai-a MMA khawng ahi zongin ah cih bang nang Kachin gam khawng ahi zongin ah, ken a Sian gam ate bang pen tawlan yi khit ciangin ah mi miuh khawng ahih kei leh hiah, bai-a Mugoh cih khawng, mun hoih, gam hoih, gam manphate bang pen Manli ta in lai ve. Kawl galkap thatang hatna tawh a laksak uh hi in ah, tu ciangin ah pen amau zong ka pu ka pa gam lei hi, ka huang hi ci-in ah tua a la kik dia kipan uh hi in ah, ni khat ni in ah pen Sian gam a galkapte in zong pen a gam uh hong la kik ding a, Kachin gam a om galkapte in zong pen a pu a pa gam a lak zawh ciangciang hong la ding uh hi cih leh, a lak khit ciang pen amau lungdam lel dingin ah, mi pian ahih kei leh koi lam hiam khat ah pen tua ding pen amau e lungsim om lo in ah, amau gam leitang ah, a gam leitang kip nading le nopsak nading bek a na hong sem ding uh hi cih pen i theihsa hi. Tua mah bangin ah Zakhaite zong a tua mah hi in ah, nidangin ah Zakhai naingan daw ci-in ah, Zakhai gam ci-in ah AD 1600, 700 lam pek a pat a nei uh hi in ah, galkapte, ci mai ni, Kawl kumpite, Kawl bayiente in hong hat ciangin a lak mangsak uh hi in ah, tua nidang a a gam uh Zakhai naingan daw, Zakhai country a cih tua pen amau ah a la kik sawm uh hi. Tua ahih manin ah Paletwa khawng lai cih pen nidang a Kawl kumpite in ah, ki-ukna hoih nading a Chin pyine ah hong piak to hi in ah, i socialist hun ah, tun pen tua khawng ka gam uh hi ci a la to uh hi lel ei. Tua mah bangin ah ei zong tua i ngaihsut ding ah, Zomite zong i pu i pate in ah i Zogam a diakin ah mun dang gen kei ni in ah, ei Ciimnuai gam ci ni, 1400 lai khawng in ah Kawl Kali Valley pan a kipai to in ah, Ciimnuai a kiom to in ah, tua bang a kiom to in ah, hong, kum a kha hong cincian mi kitam semsem in ah, 1800 lam bang a pen bang hiam cih leh, a khua khua, a bawng a bawng a kiom in ah, nidang in ah Pu Thawmte hong makai in ah Uk Kam om, tua khit ciangin ah Pu Guite hong hi in ah, tua khit ciangin ah Pu Suktete hong hih laitakin ah, Pu Suktete ah Pu Kam Hau hong lal laitakin ah, Mangkangte in ah i gam hong la uh hi. Hong lak mah bangin ah Pu Kam Hau in ah tu laitak Tedim District gam khempeuh amah i pupi hi in ah, tax la in ah nuam takin ah om hi. Tua mah bangin ah bang om hiam cih leh, Mangkangte in ah amah mah hong zang in ah i Tedim gam, i Tedim District sungah Pu Kam Hau le Pu Kam Hau in a naute, a na ukna gam khat ahih kei leh, area bangzem khat a kigawm ciang a, federal state maw, federal, bang a, autonomous maw cih bang khat hong om din, tua teng kigawm khop cianga union gen dena Kawlgam bup cih dan hi na. Tua man hih pen i cih ciang na bang hiam cih leh federal ahih kei leh democracy gam ahih leh i Zomite in zong, ei zong Pu Kam Hau uk sung, ama ukpi sung gam khempeuh pen Zomi state i gel hi. Falamte in zong amau amah a landlord, a land, a mi paisai muh, amau mun teng khempeuh a gel uh hi lel hi, CNDF te in zong. Khalkha te in zong tua mah bangin ah a pu i pa gam, a pu a pa gam ahi Khalkha district sung pen hoih taka a uk ding uh hi lel hi, amau gam sungah. Tua mah bangin Mindat Matupi te zong tua bang ding mah hi. Tua pen in ah ei mun tek panin ah Pu Pai Uh Chau Khuan maw, ahih kei leh state maw khat om ding in ah, tua tungah center Naypyidaw tawh maw, ahih kei leh a tawpna ah Chin State min tawh i kigawm zong a bang phamawh hiam? Ahi hangin ah ei pen a kimuang lo hi phot ahih ciangin ah Chin State pan a paikhia ding in ah state khat, ahih kei leh bang hi a, autonomous Pu Pai Uh Chau Khuan nemi khat a niam pen a kilak sawm hi. Tua ahih manin ah hih federal i cih khawng leh hih CNF te khawng i gamtat zia pen kilumlet in ah, i gam i lei ah, i inn i lo ah, i huang sungah a ut dan hong gamtat uh cih pen Zomite in ah tua pen en ah, amau Chin min tawh ahih ciangin ah cin a sang thei veve tampi tak i om hangin ah, tu ciangin ah 21 century ahih mah bangin ah mi khempeuh kipil in ah suahtakna le liangko kikimna, luhkhuan zi, ei identity, i ngeinate in ei le ei in ah kepcing nading, i lai i pau i hamte ei le ei in ah i gam i lei ah kepcing nading cih thu tu khet ah, tu hun ah a tua hi. Tua ahih manin ah pen hih sungah i ngaihsut mahmah ding ah, bang hangin ah Chin min tawh, bang hangin ah hih Hakha district panin ah Khalkhate in ah bang hang a mun dang a khempeuhte pen hong uk sawm mawkmawk hiam? Ngaihsut huai mahmah. Eite kithutuak lehang pen Chin State ah Tedim district pen mi a tam pen le a hat pen kihi hi. Ngaihsun lehang pen mite in ah ei sa tawmzaw, ei sang a tawmzaw napi in kipumkhat, a bangzah ten kipumkhat zong, bang hangin ah eite in ah amaute zahtak in ah amau nungzui pawlkhat i om lai pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah ni khat ni ah i tangtunna in ah Zomi State, Zogam Charter mah bangin ah Zomi State i ngah nadingin ah tua i nasepna ah Falamte amau mun ah nuamtak a om ding, en sukha lo ding i gamgi. Falam le Khalkha zong amau le amau ciat ah, Khalkhate zong amau mun ah om ding, Falam le Khalkha pen kisukha lo ding. Tua in pen suahtakna le mihing hihna, khat le khat i thupi ngaihsutna, khat le khat liangko kikimna. Tua ahih manin ah hih liangko kikimna le khat le khat i landlord hihna pen kithupi simna pen thu tampi tak ngaihsun a, a tawpna ut kei leng i land sung pen i hihkhiak zawh nadingin ah Zomite kipumkhat in ah mapang khawm in ah hi lehang a sawt lo in ah i Zogam Charter tangtung ding hi. Hun khat hong kikhel peuh leh Kawlgam ah pen, Kawlgam map pen tampi tak hong kikhel khia ding a, i map pen in ah state zong tampi tak hong om beh ding. Tua ciangin ah Kupai Ochau Khuan a ngah zong hong om ding cih bang dan i om ciangin ah ei tua sungah thupha na lianpi a ngah i hih theih nadingin pen tuni in ah Zomite kipumkhat in ah mapang khawm in ah hi lehang i ngaihsutna ni khat ni tangtung ding hi cih pen tua hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Henry. Mipite na na telsiam vo. A aw kiza lo cih hong om pian in ah sorry mahmah ei. Na na telsiam ding un ah mawhmaina hong ngen ung ei. In dena kong gente zong a kitel lo pawlkhat om ci-in ah, i online fanzonna pen nitak, kal khat in ah nitak thum ta hanciam in ah live hong kiluan ding maw. In ah hi thei a leh ni li ni, ni nga ni, Sani ni peuhmah hong hanciam ding hi ung ei. In ko lam panin a lem lohna mah le zong a hun zui in ah, kong theisak nung in ah, mipite in ah nong dah telsiam un la, kal khat in ah thum vei, ni thum peuhmah hanciam in ah live luan dih hi hang cih mipite in ah na na ciaptehsak vu, ni li ni nga sa ni maw. Tua hi in cin ah den a Pu Henry Thang thugenna zong pawlkhat kiza kei in ah, in ahi zongin ah, den ciangin ah gen nop pah mah le amah na kiging lai hen la. Tu in ah i fan zonna ahi bang mah in ah fan lam zong mu nuam hang in ah, comment lam zong en nuam ta hang in ah, bang baih zongin ah den a i gen a diakdiak in ah numei lamte haksatna maw, tuni pen numeite haksa mahmah cih, numeite haksatna thu kiza ahih manin a diakin ah Zogam galkap training kah laitaka numeite sungah haksatna lianpi ci dih hiam, khuahun hoih loh man maw, in ah natna satna ci ni, in tampi tak om ahih manin ah tua khat, numeite phawk in ah a diakdiak in ah panpihna i fan zonnate comment lam ah ngat suk ziahziah un cih zahtakna lianpi tawh kicial nuam hang in. Tu in ah Pu Hau Mung zong a mu nuam mahmah comment ah ngat ziahziah pawlkhat om in ah, Pu Hau Mung in ah hun hong la to hen la, comment te hong etsak kawm ahi zongin ah, ama i hat thon nop ahi zongin, mipite koici dan in ah hong lok gawp leh hoih dei hiam, ama idea neih dandan ci ni in ah, zinglam teh Pu Hau Mung zi zong thugen ding in ah a ready kingkeng sa hi in ah, mailam ah Pu Hau Mung sangin ah a zi bang thu gensak zel leng zong cih lunggulhna om peuhmah in, ahi zongin ah aman phal dih maw phal lo dih cih bel kitel lian nai kei, ahi zongin ah phal dih in ah lametna lianpi nei hang in. Tu in ah mipi lam panin ah Pu Hau Mung zong mu nuam mahmah hang ci ei teh, Pu Hau Mung sam ni in, tua ma in ah comment ah star long piate nakpi takin ah lungdam ei. Star khawng na na piaksak un la, tak ciangin ah Zogam phuhna ding in ah i fan zonna zong 1 million project ahih manin ah nitak 90 sung 1 million i ngah zawh nading in ah leitung bup a om Zomite mah pangkhawm ni. Kawlgam vaigam pan tuipigal Zomite tuni in ah hanciam in ah gam le lei phutkhawm dih hi hang cih kizawn phapha hang ei. Tua ding in ah comment ah ngat suk un la, upna kamciam a thum sungin ah piak khat, piak nih, piak thum, nang i piak zawh zahzah, na lungsim sungin ah kizawh zahzah, comment ah ngat suk leu cin cih zahtakna lianpi tawh hong zawn ung ei. Tu in ah Pu Hau Mung sam peuhmah dih ni ei leh, Pu Hau Mung, Pu Hau Mung, Pu Hau Mung na ci ziahziah dih vo, Pu Hau Mung, Pu Hau Mung na ci vo. Cia Mung Guite star long pia lungdam ei. Pu Hau Mung hun hong la ta vo le. Aw, lungdam hang ei. Lungdam hang ei Pu Thawng Zam. In i kimuh loh sawt pian ei mate, ka mipih a kuamah peuh in ah tuni ciang Topa'n hong ompih in ah damkim tek ahih manin ah nuam mahmah hang ei. In ah hih online fundraising tuni ciang Topa ompihna tawh zom paisuak thei ahih manin ah i biak Pasian min phat masa hang. In ah nuam mahmah hang ei, a kuamah ciat a ko a tanu teng bek hong paupau le ung. Ko i pauna hang a, ko i awdotna hang bek tawh a kigualzo ding hi lo a, mipi a kuamah ciat in ah sum le pai tawh, thungetna tawh nong panpih man un ah i Zogam a kiphut zo zaw ding ahih manin ah tuni ciang sum le pai tawh hong huh ahi zongin thungetna tawh hong panpih mimal khat ciat tungah lungdam hong ko phapha hi ung. In ah i gen zel mah bangin ah i Zogam phuhna ding pen kikhawl peuhmah lo ding a, den a Pu Thawng Zam e cih mah bang kal khat in ah thum vei peuhmah kinei toto ding hi. In ah gam sungah i galkapte nek le dawn ding nisim in ah a kitangsapna zatui zaha neng ahi zong nek le dawn ding pen nisim in ah kisam ahih mah bangin ah hong panpihsa mimal khat ciat ahi zongin hong panpih lai dingte mimal khat ciat in ah hong panpih toto lai un ci-in zong hong gen behbeh hi ing. In ah in i Zogam vai pen i theihsa mah bangin ah tuni ciang a kizom toto hi a, a kikhawl nawn peuhmah lo ding ahih mah bangin ah a diakin ah i gam i leitang i innsung pen a kihahsiang ding, a sawt lo in ah i Zogam leitang pen kihahsiang ding a, tua hi tak ciah tua ding a pen nang le kei i bek in ah i kihelkim a tak ciangin, i kihelkim tak ciangin ah a kigualzo ding mah pan ahih mah bangin ah in tu lai-a a Zomite sungah namdangte tawh kipawlte zong thupi uh teh, ahi zongin ah ei inn sung ah na sem photphot a, ei inn sung mah kipum photphot in ah ei teng khut khat tawi khe khat khai bangin ah sem khawm pang khawm in ah i hih phot ding thupi hi. In i gam i leitang a sian tak ciangin ah, i gam i leitang i ngah zawh tak ciangin, i gam i leitang ah en mun le mual teng i control zawh khit tak ciangin ah namdangte tawh kipawl pan ding hi hang. Tua ahih manin ah kong it ka sanggam u le naute, i nong ngaihsun pha unla, namdangte tawh kipawl masa phot lo in ah ei teng kipumkhat in ah i gam i leitang i lak kik zawh nadingin ah thasan pha ding hi hang. Tua hi tak ciangin ah ka gen zel mah bangin ah lauh ding khat zong om lo hi. Bang hang hiam cih leh ei inn sung hi. Ei inn sung, ei mite inn sungah, amaute inn sungah a va tawngcian ding, amaute inn sungah a va gilo ding kihi lo a, damiah a kitaih ding hi lo a, ei inn sungah, ei inn sungah, i inn sung hoihtak kem dingah, i inn sungah hong nawngkaisak peuhmah hawlkhia ding, nawtkhia ding i hih tak ciangin, in ah ei a ding a ei pen a thumante hi a. Tua hi tak ciang mailamah tun tu tungin ah zong i gam i leitang pen kisiansuah ding ahih tak ciangin ah, ni khat ni tak ciangin ah, i gualzawh ni tak ciangin ah zong eite pen mite a va simmawh ding hi lo, mite inn sungah va thunei ding hi peuhmah lo, mite inn sungah amah a kinawngkaisak ding hi het lo ahih mah bangin ah, in tua i gam i leitang ah mun le mual i lak kik zawh nadingin ah nang le kei thasan pha ding hi hang, sanggam u le naute. Tua hi tak ciang hih ZPCC pen fund zonna pen kikhawl lo ding, kipaisuak ding. In ah tun tu laitakin ah hi leh i sanggam Lamka lamte in ah amau hong huh in ah, amau hong lunghimawh in ah, ahih tak ciangah amau lunghimawhna pen tua hih i gam i leitang i siansuah nadingin ah, i mun i mual i lak kik zawh nading amau tua ciang bek hong huh ding a, tua teng a huampih in ah temporary tua teng i zawh khit tak ciangin ah ei a diak a ZPCC in ah Kawlgam nainganzi ahi zongin, tua defense lam, galkap lam ahi a vekin ah 100% kilen ding ahih tak ciang tu banga pen i neihna bangbangin ah i neih zahzah kisukkhia a, in i galvai ah i hatna tawh kizui a, hih a gamvai ah zong i kimawlsiam ngai ahih manin ah ZPCC pen kuakua in ah bang mun bang mun panin ah, bang panmun bang panmun panin ah fund a zongzong in ah ZPCC pen kikalsuan suak ding a, tua hi tak ciangin ah tu in ah a kitangsamna bangin ah ZPCC nainganzi ahi zongin ah a tuamtuam hih galvai ahi zongin ah a vekin kilen ahih manin ah sum le pai bei mahmah hi nisimin, vaipuak zong tam hi. In a diakin ah ko a sem hih sungah a tanu zaw deuhte pilna siamna zong a nei pen hi kei ung. Veina bek tawh a kisem ahih manin ah hih mun san ah ko i thanemna zong tam mahmah ding hi. Ahi zongin ah i thanemnate ki-en lo a, i thanemnate tungtawnin ah khat le khat tha kipia a, nang le kei i pankhop ding kisam mahmah. Tua hi tak ciangin ah mimal kuamah ciat tuni-in ah hong zawn phapha hi ing. Pangkhawm ni, semkhawm ni, ni khat ni tak ciangin ah i gualzawh ni tak ciangin ah makaite bek i gualzawhna hi lo a, Zomi mimal khat ciat gualzawhna hi mah bangin ah ei teng a diakin ah Chin State ah mimal tam pen kampau kamphen kul lo mi a tam pen ahi mah bangin ah ei teng kipumkhat peuh lehang mite va simmawh ni cih hi lo a, ei teng kipumkhat peuh lehang i gam i leitang pen kuamah lut zo lo ding ahih manin ah ei teng kipumkhat photphot in ah na sem to khawm ni ci-in ah ken tua teng a tomin ah hong hanthawn ing e. Den khawng ciang ah dotna khawng om le zong dawng toto ni le lungdam ei Pu Thawng Zam. Aw, fan zong comment lam zong hong etpih to uh, hong awk to ziazia dih uh. Khat veivei aw khawng laih zel dih ni. Comment om hia? Kei ka computer lem tak kei bo. Hih lai-ah comment om mai. Di Lian Vung, Vung Seu in ken 1000 ci ei, rupees ci ei. Amen. Vung Seu, Vung Seu, Topan thupha hong pia hen o. Tua khit ciangin ah Jacob Tuang in ah a thum veina di. RS 2000 ci leuleu vei, ka lai sai, lungdam ei, lungdam ei. Nuam hang ei, nuam hang ei. Tua lo ka muh khak lo om hiam o, lawmte na ne pi di vo. Khai le tuni hih lai-ah Zinmangpi Lahi ZPCC Fundraising Committee chungah Australia pan tangmi lah ahi maw? Mipi mai-ah hong kilang ngei khol lo. Australia pan khawng a om lo khawng langsak zak vuak sat vua leh tuni zahtak mahmah hih lai-ah Pu Lian Khup a gen nop bangbang a gen dih na sam dih ni ei. Pu Lian Khup hong ding to dih o. Mipite khutbetna na pia dih vo. Hello, Zomite. Damkim tek hiam o? Tuni Fundraising Committee te thusiamna tawh, a thugen siam pen hi kei leng zong hong sam kha uaite, lungdam huai mah tawh. Ina lungdam e le Pu Thawng Zam i dan hun hoih nong piak, gen nop bel tam peuhmah ven kei mai-a, Pu Hang Mung te ai tuan Pu Henry te zong gen kicing peuhmah in. Ai hangin ah, hun ngah sunsun cin ah, Pu Henry in khat veivei hong tel sam buang ve, Pu hong ci thei zel ai ciat tua. Kei zong hanciam ia tua ni lo la, i tuipi gal a om kha deuhte bang ai le, ko a dia zingsang ai hang a no a dia nitak hi zel in. Nakpi takin lungdam ei, Zomite kuamah peuh a munmun pan hanciam tek, thasan tek hangin ah. Kei ai le, lungdam kohna lam khawng hi leh, ka lungsim hong lut in. Gal laksa laka, i om ningneng ta zong un ah. Hih ciang a pualam a et tak ciangin ah ka laisai Zomite hong kipumkhatsak hi zaw ve khaw cih, lungsim a om in maw. Tua pen le lungdam huai thu khat. Ei a na Kawlgam a a neng a tawng a kan ding ci leng zong gen ding hong bei ken cin. Hi ta zongin ah tua i kalsuan dan peuhmah i kalsuan a le ni khat ni ciah Zomite pen vualzo ding cih pen, i thutukpi hi leh lunggulh ing. Tua khit ciangin ah, koi gam hi ta leh, tuipi gal hi ta leh, Kawlgam hi en aw, Zogam hi en aw, tuipi gal lo teng bel Kawlgam le Zogam a om loh laitak hi ci-in ah kei bang puluap laitak ing. In ah, i kikawmnate khauh pai semsem in, i ki-itnate hong khauh pai semsem in, i kipumkhatnate nidang sang, nungkal sangin tukal zong khauh pai zaw lai ci leng zong kikhial tengteh. In ah tua kawmkal a tu laitak a Zomite a omkhawm hi teh kei bang tua dan a i pai toh leh vualzo limlim ding. Ei sanga tawmzawte, ei sanga tamzawte nangawnin hong zahtak hi cih pen, mun tampi ah kimu maw. In ah bang hang hiam cih leh Pasian in ah Zomite hong bawl, minam khat hong bawl pen mawk man ngei lo ding, banah thahat semsem dihte hi hang cih zong hong gen nuam ing. Tua khit teh, online media tuamtuamte zongin ah va en le zong, kei bang ka lungneu het lo in ah kipumkhatna ding mailam ah kimumu hi zaw in mu ing. Tua mah tawh kisai in ah, hon khat zong i Pasian nasemte zong thupi deuh tek in ah, nasia tak in ah thunget teh, den thu hong nget tak teh i Kawl, Zogam bel, deih thei hong lian to hi ta cih pen mu ing. Ei tuipi gal a te zong kipumkhat semsem ding, Kawlgam le India te zong Kawlgam le India kikhen loh laitak in ah i kipumkhatna kimu thei. Tua pen ei Zogam ei, tuipi gal a a hanciam sum le pai a pangte 100, 50, 20, 500, 1000 a pangte pen i maban uh na sep na gah pen na sum pen mawk man het lo dingin a leitang, na khua na tui, na leitang a leilei na hi uh cih pen, mipite theih ding thupi sa ing. Tampi tak i kipawl khit khat teh tua i kipawlpih theih loh online a bang a, pau tuamtuam, kipawlna tuamtuamte zong ni khat ni ciang i kipawl theih ding maban pen gelsa muhsa hi ta maw. Ina maban ban ina Zomite kipumkhat to semsem ding muh khitsa hi ina, tua tu laitaka telsiam lote zong den mah zing mah ciang hong telsiam ding un, kithuah khawm ding vive hi hang. Kuamah pai thei om lo, i khua i tui ah ciah tek ding. Tua pen tu laitakin ah dena Pu Thawng Zam hong gen mah bangin ah, nambat thumna Pu Thawng Zam hong gen lai mah bangin ah tu laitaka i et ding eite tavuan ahih leh nek le tuam zong hi, silh le ten zong hi ina gam sungah i tangvalte nambat khatna i koih ding ei gamtaten. Pek khat ahi zong, pek nih ahi zong ina amau a semin ei kal khata i sepna zah a lut sum pen pek khat pek nih i khenkhiat pen na het lo vanah Kawlgama a nasem i tangval i nungakte a dingin nakpi takin a manpha mahmah hi cih zong Kawl, Zomi bupin i theih ding tua hong gen nuam masa ing. Tuate hi a munmun pana i kaihkhop a Kawlgamate i et liliai pen man nei mahmah banah amau zong lungdam mahmah uh hi cinah hi ei tuipi gala om 10, 20 hi zongin ah Kawlgam a omte hi zongin ah i ciah i piakkhiat pen ei sep zah hi in thatang a nasem a genthei a huihpi, guahpi thuak a gam sunga na om tangval nungakte nakpi takin na lungdam uh ahih manin ah ei sepna zah ei piakkhiat sum pen man nei mahmah hi cih leh i gam i lei a dinga a kizek theih pen i nek i tak ding mahmah zong kizang hi cih tua a piakhia mimal khat teng khempeuh a piakhia zo semsem ding le a thahat zo semsem dingin ah Pasian thupha pia hen la, cidam khansauna pia hen la, thungen thei tei ta le thungen tei tei thungen in ah Zomipihte a ding, Kawlgam a ding, genthei haksatna i galtaite a ding nangawn ahi zongin ah kipumkhat semsem a thungen thei ten thungen a, sum pia thei ten sum pia a, i pankhopna lamlamah Pasian in lampi khat tek hong honsak tua zui tek le hang i bek a kipumkhatna hi ding hi cih tua a tomno in ken hong gen hi ning ei. Lungdam ei le Pu Thawng Zam. Lungdam ei Pu Khup. Zang nop mahmah ei. Den ciangin a gen nop a mai ne na kiging un la. Takhe Zomi khatvei thasan ni ne guai. Tulaitakin ah Zomite na gal nei hi hang cih a masa in a phawk photphot ni maw. Hih zah a gam le lei itna veina tawh nitak 60 kitangko Zomite in ngaihsun lengin ah pankhop huai mahmah ta. Tulaitakin ah fan zong a live khah zong om. Tua ahih manin ah Zomite in ah mailam masuan di limtakin ah ngaihsut huai mahmah maw. Tua ahih teh online i fan zonna pen i hanciam di nakpi takin ah thupi di hi. Tulaitakin ah i galte, i sate, i gam sungah om ahih lam zong phawk ni. I galte hong bawlna hangin ah i Zogam sungah bangzah takin ah kahna le hakhuaina om ahi hiam cih zong ngaihsun ni. Tulaitakin ah CB te gamtatna ahi zongin ah, CC te gamtatna ahi zongin ah mipite na i theihsa hi. Tua tungah khasiatna, hehna, thangpaihna i neih nai kei leh Zomite masuan pen bing mahmah dih hi mailamah. I gal kua cih tel hi hang. Nena Pu Hau Mung gen mah bangin ah tulaitakin ah Zomite sungah nitak sima fan zong hih ZPCC fundraise bek hi. Tulaitakah Zogam galkapte a panpih den, a huh den, kisapna sum le pai, nikten puansilh a huh zong ZPCC mah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih nasepna pen i phungvuh loh in ah Zomite gualzo ngei lo dih hi hang. Mite in zong fan zong hi. Tulaitak mahmah in zong ka gam ka lei it ing ci napi in ah bang hangin ah 10, 20 pia kha ngam lo dih hiam, ute naute? I kithutuah luat loh luat manin ah i khuapite kihalcip, i Zogam sung kikawmna i leite kisiacip, pilna sin ding sangnaupang tampi tak sangkah thei lo a om, Zogam i phuh zawh loh man hi. Zogam phut ni i cih Zomite mun le mualah Zomite in thuneihna nei ding. Zogam Charter siksan in ah gam phut ding, Zogam sungah Zomi state dingkhia ding. Tua dingin ah pan kila in ah hanciam in ah thasan in ah a kikalsuan laitak ahih manin, tunin Zogam i phuh nadingin ah nang le kei kihel kei lecin, i veng i pamte mangpang peuhmah lo ding. Tu laitakin ah Zomite sungah kipumkhatna i neih kei leh tu laitakah i galte nuam mahmah ding. Tua ahih manin ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang. I 1 million project khat thum a hi. Piak nih piak thum zong kisuah thei hi. Tuni in ah hong piakhia un, tha hong san un, Zomite. Hih bang tawh Zogam bangci phuh zawh ding hiam? Zogam bangci lam zawh ding hiam? Makaite kikeng siahsiah lo ding, kigen siahsiah lo ding. Tu laitakin ah gal lianpi nei i hih lam i ngaihsut ding nakpi takin ah thupi hi. Ka gam ka lei hi ci napi hangin ah ei le ei ki-uk zo lo. I gal i sate khut sungah Zogam om hi lo hiam? Tua na leng ngaihsun thei lo diam Zomite? Ka lamkiatna Zogam hi ci-in ah la sasai lo hiam? Mipil misiam Zomite, Pasian laptoh Zomite ci-in ah la sai lo hiam? Tua Pasian laptoh Zomite kipumkhat sawm nai lo hiam? Ki-it sawm nai lo hiam? I kam bekin Zogam it it lai ding maw, veivei lai ding maw? Lai Siangtho sungah gamtatna om lo upna in a si hi a cih bangmah in ah, i gam i lei i itna pen i piakkhiatna hi. I thungetsakna hi. Khukdin in ah Topa mai-ah thu i ngen ngei hiam, i gam i lei a dingin ah? I pia kha nai mah hiam, Zogam a dingin ah? Comment ah hong at suk dih vo guai. Comment ah upna kamciam hong at suk ziazia dih vo. Ka laisai, ka laisai, hih bang tawh Zogam kilam zo lo ve. Takkheh Zomi han lungciam. Zingsol, Alex 1000 ci leuleu ei, lungdam ei Zingsol. A thum veina bang hi tai num ngei Zingsol zong. Lungdam mahmah ei. A dang zong comment ah hong at suk vo, hong at suk vo. Zomite han lungciam ni ei. Lian Khup, Lian Khup. Hong at kio, nu kiang ate zong. Pu Lian Khup, no lam khawng a comment om lo hiam o? Hong tangko suk ziazia dih vo. Aussie lam pan, New Zealand lam, Europe lam pan. Comment a nong at kei ua le ko comment ah a simte pawl ka sim ding om lo, ka ciapteh ding om lo, ka vitamin uh om lo hi mai ei. Mipi lam panin ah comment ah hong at suk un la, tha hong pia ziahziah dih vo. Tak ciangin ah mi 200 val hi hangin ah a share zong 200 pha nai kei in ah na na share sak lai vo. Hih lai-ah i page ah zong kisuaksak zihziah in ah sum piak dan ding ahi zongin ah club tuamtuam zong a kiciangtan suk dimdem hi in, bek tham lo in ah crypto currency khawn tang tawh zong a kipia thei. GoFundMe ah zong kipia thei, Star ah zong kipia thei. Nasepna nuam mahmah ding in ah mipite i a lem penpen ding ngaihsutna tawh tanu tapate in ah hong vaihawm hong gelkhiat uh. Tua ahih manin ah thasan in ah na piakhia ziahziah tek dih vo. Mipi lam pan hong dai kei uh cin ah comment sim ding mel zong om kei in ah, hih lai-ah SB Zam Sing in ah a lem 500 tawh mang pang nung ei ci ei ka laisai. SB Zam Sing lungdam lua ei, lungdam lua ei. Topan thupha hong pia hen uh. Zogam i taktak a leh piakkhiat a kul e. Tu laitakin ah a mi a sa ei gamdang a omte diakdiak bang i nuntakna ahih kei leh i sisan tawh kipiakhia zo lo. Tu laitak a kipiakhia nuntakna kham a sisan a kipiakhia i Zogam tangvalte, i Zogam nungakte, tuni-in ah amau nek ding dawn ding a kitangsam den. I theihsa mah bangin ah ZPCC in a kitangsap bangin ah khasim in ah a kikhak den. Tua hi-in ah na piakkhiatnate pen galkapte na nek ding hi tu laitak. A vui a tang gen nai kei ni ei Zomite. A nek tawm ding na leng a kisik zo lote hi a ngei, ngaihsun dih vu. Galte notkhia dih cih khawng gengen nai kei ni ei. Zogam galkapte nek dih na leng haksa kisa. Zomite gam itna koici ciang hiam uh, ngaihsun dih vu. Khai le. Mipi lam pan hong dai kei uh cin a la khat ngai photphot dih ni. La tawh tha la khawm kik dih ni. Star hong piate zong lungdam ei, star hong piate maw, star hong piate lungdam lua ei. La khat ngai khawm ni le. Hello, hello, hello. Zomi, i dam hiam uh? Zang nop i sa nguahnghuah na le Zomite. Hiau, hiau bek tak maw. Neisok pa khawng i muh ciangin ah Zogam phawk hang ei. Hih lai-ah Zalen in ah star 5000 hong pia vinven mawk ve guai. Na sia sa lo nei ua maw. Na sia lua na ci dih vo. Zalen, lungdam ei, lungdam lua ei. 500, 5000 hi ci mawk pen dollar in ah tampi tak mah pha in ah nuam mahmah hang ei. Hei ha, Kawlgam lam a ten zong comment khawng pia dih vo. India lam mun tuamtuam panin ah Zogam phuh nading hih bang niangniang tawh Zogam phut zo mawk dia maw, Zomite han lungciam dih ni ei. Kam Thuam Lian in zong star hong pia ei, lungdam mahmah ei. Star hong piate zong lungdam lua. Zalen, lungdam lua ei, lungdam lua ei. Kei Pu Hau Mung, nang lam pan bangci comment khawng sim diam lo hiam uh, ngawng kha diu. Nungakte nang mang lo lo ve aw. Pu Hau Mung a Myanmar tawh en dih vo, mipi lam pan. Hong suak kha taktak vak ei tun. Comment khawm a le hong simpih diu. Comment bang om a? Kei ka phone lem kei vo. Oh, ya. Hong hong khia ziahziah uh le comment ne thei kei a le mipite nong ngak lai. Hanciam ni, hanciam ni a kuamah peuh. Robert Tuang, ST in ah star 500 hong pia leuleu ei, lungdam mahmah ei. En. Nuam hang ei, tua ding hi. I sepkhop, sepkhop liau, pawkhawm zang, cih bangin ah. Hih bangin ah, pek khat pek nih. Ne khawm lim. Ne khawm lim. Pek khat pek nih i pankhop manin ah Zogam a kiphut zo ding hi ta ei. 1 million project zong tampi kingah khin maw? Ina. Samuel Lal in a star hong pia leuleu ei. Samuel Lal lungdam ei. US lam pawl kisan ni. Peter Piang Bawi, thupi lua uh ci ei, makaite star hong pia sawnsawn ei, comment la hong pia ei, lungdam ei. Nang bang Zomi. Malaysia pan hi ei. Angtang ung ei. Thungetna khawng nei diu pu. Hong dai kei ci. Dai kei hang ei, mipi lam pan zong dai kei ve aw. A gualzo ding hi ta ngei, lungkia peuhmah kei ni. Mipi a kuamah peuh. Ka gen zel mah bangin ah i innsung vai ahih manin ah ei teng kipumkhat peuh lehang kuamah hong lut zo ding hi lo. Topa'n hong ompih ding hi. Ei pen a thumante hi hang. Mite banga sawma khat khawng tawh gal a kido gawp hi lo ei a pen. Tua ahih tak ciangin ah thuman tak tawh kikalsuan ahih manin ah gualzo pelmawh ding hi hang ei. Lungkia peuhmah kei ni, Zogam dual lo, dual lo e. In galkap ding mahmah zong tulaitak mah pen numei tamzaw cih pen ei pasal pawl hanciam huai ei maw? Kawlgam lama omte bang a diakin. No na lut ziahziah ding, Kawlgam lamate ko US lam pana sum hong khak ziahziah ding. i pan theihna khempeuh ah pangkhawm ding, pilna neite na pilna tawh hong pang ding, sum le pai neite sum le pai tawh thatang, a mun a mual a te na thatang tawh, tua bangin ah mun khempeuh panin ah pangkhawm peuh le hang Zogam hong pal lun ding hi. Hun khat lai-a Mangkangte khut sungah a om, Mangkangte hong pai ma a Zomite i leitang mun le mual khempeuh tu-in ah tua i tangthu khempeuh pen tun Zomite in ah a kilak kik ding. Back to history. Hun khat lai-a i thuneihnate tu-in ah a kilak kik ding ahih manin ah Topa'n hong ompih ding hi. Lungkia peuhmah lo ding hi hang mimal khat ciat. Khai le guai, bang bai zongin ah nuam hang in ah, mipi lam pan zong hong ensa teng bek mah i hiam ah, comment thak zong sim zuahzuah ding om mel kei in ah, bang bai zongin ah Zogam le Zomi i itna mah tawh ko committee in zong hanciam in ah gim ta leung tawl ta leung in ah, hun le pai tampi tak mah bei in ah, hanciam a hong sem toto hi ung in ah, mailam ah zong hanciam to zel ni. Hih lai-ah Thang Gin in ah star 5000 hong pia leuleu vei, lungdam lua ei, U Thang Gin. Gam le lei a dingin ah na piakkhiatnate Topa'n hong ciaptehsak hen la, innkuan bangkua sungah cidam ludamna, mapai daupaina thupha Topa'n hong pia ngiat hen uh. Tuni-in ah i piakkhiat sumte i gen zel mah bangin ah i Zogam galkapte a ding mah tu laitakin ah a kikhak den pian hi maw, a tamzaw. In tua ahih manin ah i Zogam galkapte mah mi mitkha luaisak zel ni. In mi tuamtuam, thu tuamtuam, la tuamtuam, thu le la tampi tak om maw. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah ZPCC pen Zogam Charter siksan in ah a kikalsuan to ngiatngiat. Hi cin kei si e, thahat kei si e i cih leh mipi lam panin ah i thapiakna tawm hi kha ding ahih manin, tuni-in ah i thahat theih nading, manlangin ah i Zogam i phuh zawh nading, Zomi a kici khempeuhte i vaipuak ahi lam zong phawk ni. Makaite bek i sep zawh bawl zawh ding hi peuhmah lo, Zogam khat, Zogam phuh zawh nadingin ah. Tua ahih manin ah a neu pen pan a lian pen dong Zomi hi ing a kici khempeuh in ah i pankhop loh a phamawh ding. In Zomi hi keng, Zomi pipi, Zomi a kici nuam lote in zong huh peuhmah lo ding hi lai ve maw, tu laitak i dinmun. Tua ahih manin ah nakpi takin ah i hanciam mahmah hong kisam ding maw. Tua hi-in ah bang bai zongin ah, hih lai-ah committee member-te zong a kipiakkhiatna uh zahtak huai mahmah, thupi thei mahmah. Mipi lam panin ah nuam takin ah et theih ding in ah Facebook lem suk ziau a, nuam taka i et theih nadingin zong, media team-te kipiakkhiatna mah ahih manin ah media team-te tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua bek tham loin ah mun tuamtuam ah pa tanu tapa kikoih in ah, tuate zong tavuan nong laksak, a diakdiakin ah Singapore, Malaysia-te bang buai mahmah uh, Asia khempeuh amau tavuan na la, contact a kipanin ah KPay ahi zongin ah, GPay ahi zongin ah, amau a kisam bangbang hopih a mi, contact na bawl in ah, a thei lote lampi na hilh cih danin ah amau kipiakkhiatna bang, a sun a zanin ah, ihmu man lo liang a nasemte uh ahih manin ah, i lungdam mahmah hi. Tua mah bangin ah India panin ah tangmite zong, Zogam galkapte dingin ah kitangsamnate ahi zongin ah van tampi tak, na tampi tak a sem a bawlte uh hi ei. Hih sunga om committee member khempeuh zong zahtakna pia hang ei. A gim a tawlna khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, Zogam i phuh ni takteh, lungdamna khitui luang ziahziah ding cih upna lametna nei hang ei. Tua hi in ah, comment sim bang bai zongin ah i hunte a na nung lamah pai nuam hangin, gam le lei i phuh zawh nadingin ah mapan khop mah a kisam ahih manin ah mapan khop to zel ni in ah, i ci a dam a le hun pha i ngah le zing ciang zong, zom to ding hi hang cih mipite in ah nong na telpih ding un ah hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Hih lai-ah Mungpu in zong hong pia den mai ei, star pen. Pu Mung Pu bel lungdam lua mai ei. Nisim mah in ah lai luan sim in ah star hong pia, a hat penpen lam pawl a ka na ciapteh hi. Mung Pu lungdam lua ung ei, lungdam lua hang ei. Gam le lei a ding na na piakkhiatnate Topa in ah thupha hong pia ngiat hen uh. Innkuan sungah lawhcin daupaina, cidam ludamna hong hisak hen uh. Mailamah a piakhia zo semsem ding in ah nasepna na bawlna Topa in lawhcin daupaina thupha hong pia ngiat ta hen uh. Lungdam lua hang ei. Hello, hello, i om lai hiam o le, khai le, comment sim dih, i om lai hiam o, star khawng i om hiam o. Khai le nuam hang in ah tuni hih ciang tawh a khawl bawl, a hial bawl hi ni in ah. Den ciang Pu Hau Mung in ah gen nop a nei a le zong gen lai hen la, aman thungetna hong neisak leh cih Topa min tawh cial hang in. I theihsa mah bangin ah huih ken sim in ah amah Topa min tawh gospel pai in ah khual a zin den. Hi in ah Pu Hau Mung pen online khawngah a i ciamnuih bawl hangin ah amah ciamnuih bawl huai het lo, mi thupi, mi citak, mi muanhuai, mi kuhkal mahmah, Pasian a um mahmah, Topa tawh kiho in ah sawlna, Topa lawnna, Kha Siangtho lawnna khawng a ngah mahmah mi khat hi in ah, a zahtak huai mahmah Pu Hau Mung bek tham lo in ah, minam it ngiat, vei ngiat, a khuapi a tuipihte in a lang bawl ta leh thuman thutak ah ding tinten, lau a nei ngiat lo Zomite a ding in ah hangsan taka ding tinten Pu Hau Mung hi ei. Mipite in a nong theihpih dih un ah, panmun zong hau mahmah, ZIUS ah zong tu laitak bang fundraising committee ah chairman a sep laitak maw, ci bang dan hi in ah, panmun a hau mahmah Zomite a ding in ah na lianpi a sem nuam den, a hun neih sunsun a kipiakhia den hi ei. Hi zahtak, a zahtak huai mahmah hi ei. I ciamnuih nop ciangin ah Myanmar khawng tawh i phin phei zel hi bek in ah, in tu na gen nop a nei a le aman gen lai hen la, aman thungetna tawh i hun hong hial bawlsak leh hong khaksak leh ci in ah zahtakna tawh mah cial hang ei. Aw, lungdam ei Pu Thawng Zam, gen dih om nawn tuan kei maw, i gen zel mah bangin ah bang le bang le mimal khat ciat i pan theihna khempeuh ah pangkhawm peuh leng ni khat ni tak ciangin ah tu laitak ah i lunggim singimna, i gam i lei hangin ah i khitui luannate hun khat ni tak ciangin ah lungdamna khitui hong suak ding ahih manin ah lungkia het lo in ah mimal khat ciat hanciam in ah Topa tungah lungdam ko kawm le ngen kawm ni cih tua ken hong vaikhak nuam e. Thungetna nei ni leh. Topa lungdam ung, tuni ciang ka Zogam ka leitang uh ka kepbitna ding un ah Topa kalsuanna khempeuh ah, aw Topa nangma nong ompihna hangin ah tuni ciang kote kikona, kote i aw fanzonnate ah Topa nangman thupha hong pia in ah hong pia ding mimal khat ciat i lungtangte nong lawnsak a, tuni ciang Topa sum le pai tampi tak ngah le, aw Topa mimal khat ciat i thunget khopna, aw pankhopnate hangin ah tuni ciang ka tuak uh haksatna khitui naptui tawh, aw Topa ka lunggimnate uh Topa panin ah Topa nangma nong hehpihna nisim in ah Topa nangma Kha Siangtho i hopihna hangin ah tuni ciang ka tuak haksatna om hi mah ta se leh, aw nisim in ah Topa lungdam a ko zo dingin ah mimal khat ciat tungah cidam ludamna, kha thahatna thupha nong piak na min san ko phat uh hi. Topa tu laitakin ah kote, aw Topa a guallel bang hi mah ta se leh ung Topa nong piak ni khat ni tak ciang ah Topa nong piak gualzawhna ni a sawt lo hong tung ding ahih manin ah tua ni tak ciang ah Topa lungdamna khitui ka nul ni uh tak ciang ah Topa kote tu laitak ka haksatnate uh, ka lunggim singimnate uh mangngilh nawn lo a mailamah Topa nangmah kong phawk tawntungna hong hisak zong ngiat in ah a lamdang in ah Topa Zomite kong omna ciat uh ah cidam ludam in ah Topa nasep silbawlnate mapai daupai a nangma thu sungah nuamsa ngiat in ah kipumkhat ngiat a mailamah Topa hih bang ka tuak haksatnate hangin ah Topa kipumkhat semsem in ah semkhawm a ni khat ni tak ciangin ah Zogam state bek tham lo in ah Zogam country dongin ah ka ngah dong uh nangma ompihna kisam ka hih man uh Topa nangman hong ompihna hong kalsuanpih in ah ka lunggulh uh Topa Zogam kham, Zogam leitang gam khat in ka din dong un ah Topa nong ompih tawntung ding, ma nong panpih tawntung ding lunggulh in ah sihna pan a hong thokik Nazareth Jesu na hih thu teng khempeuh kong ngen hi vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam ei Zomite i omna ciat ah Topa thupha ci ni in ah, Asia lam a ni in ah Sabbath ni hi in ah, Sabbath te zong kikhop nuam vo. Cidam in ah zing nitak ciangin ah kimukhawm kik ni ei. Takkeh Zomi, Topa thupha. Bye bye.